Nasti agbiag no adda kalagta dito'y nay arpa. Di anas ken nga adaywam ti pagilyan nga inka nakayanakan. Narigat ti mayadayo kadagiti patpat ken gagayem mo. Matdakan tu amal malday iliw munto di agsarday ay kapay. Nagasat unay dagiti na paraburan tinarangaya panagbiag. Tadidan ka sa pulan ti mapan nagbanyaga makigasang-gasang. At daami na ka sa pulan dadi da pulos marik na tiriga. Saan nakas dagiti da dumapanawan dati pamilyada. Narigat ti mayadayo kadagiti patpat ken gagayem mo. Matdakan tu amal malday iliw munto di agsarday asi kapay. Narigat ti mayadayo kadagiti patpat ken gagayem mo. Matdakan tu amal malday iliw munto di agsarday ay kapay. Asi kapay ay kapay. Asi kapay ay kapay. Asi